Күндү көрөөччүлэрбит устудьуон күнүн көрсө салгы студияҕа кэпсэтэбит. Биһиги үһүс түһүмэхпитин саҕалаатыбыт. Биһиэхэ үһүс түһүмэх ыалдьыттар киирдилэр. Ол курдук Арктикадағы государственный агротехнологический университет иитэр үлэҕэ салаатын салайааччытын солбуйааччыта Василий Васильевич Долматов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Уонна бу университет агротехнологическай бакылтыатын үһүс кууруһун устудьуона Ильдар Слепцов. Дороба. Здрасте. Василий Васильевич, үтө күнэ. Үтө күнэ. Дэ, устудьуон күнэ чугаһабытынан эҕэрдэлиибин. Эйгини иһирдэн, отон буту педагогическай састаабы, үөрэнээччилэри барыларын, уон оттон Илдар эйгин эмиэ, эн бэлиэр үһүс курс студиона боллаҕын ди. Дьонон бүгүн билсиэххэ, кэпсэтиэххэ, анаатастыахха, Василий Васильевич, эйтаһалыахха, иитэр үлэҕэ диэтибит. Уон оттон уопсайынан бу туох тиниитахан барып. Устудьуон күнүн Бу университеккитигэр хайда быһыылаахтык бэлиэтигитий? Это биһиэхэ бу студент күнэ диэн туохпут сүрүн биир мероприятиеларбыттан биирдэстэрэ буолар. Тоҕо биһиги студеннарга анаан үлэлиир. Ол иһин бу хассын буолар күнүгэр бэлиэтинэр күнүгэр туох буолар торжественное мероприятие буолуоҕа. Ол туйбутуна буллаҕына бу как подведение итогов 23 года. 12 направлениеннан туохтар бастыҥнар биллэллэр уонна олору наградалааһын чиэстээһин бочуоттааһын курдук мероприятие ааһыахтаах. Сылы түмүктүүр, сылар ер тэрээһин буллаа. Бастыҥ студеннары чиэстиигит. Ол 12 хайысханнан диэн улаата холобура Научно-исследовательская деятельность, студент года диэн самый улахан көрүммүт студент года диэн буолар. Туох патриот года, общественник года итинник туохтарынан хас биирдии хайысхаҕа барытыгар баар буолар. Мен холобурта бэйэм студентны хиддамын студент года буола сылдьыбытым. Уонна исследователь года диэҥҥэ эмиэ туохтаабыт. Хылы иккитэ тиксибиккин. Иккитэ тиксэ сылдьыбытым. Ол студент года диэн холобура тугу биэрэрий? Это бу туохтан элбэх хас биирдии факультеттан, хас биир филиалбытыттан, туохпутуттан барытыттан заявкалар кэлэллэр. Ол заявкалартан бастыҥнартан бастыҥнара буолаҕын. Оччоҕуна да биирдэ ол онно тиксэҕин. Төп, Дельдар бэйэн тускунан кэпсээр. Мен үһүс курспун зоотехник зоом диэн зоотехнический менеджмент бэйэм идэбинэн туттуох диэн кэсиэххэ Буйрук бүтэрим мен магистрга туттарсыам диэн баҕаналаахпын. Магистр баркия мен онтон магистр бүтэрем он дьөлө барыам. Бүтэрдэххин ким булаҕын ийэ? Бүтэрдэхпинэ мен зоотехник булабын. Например, зоотехник диэн именно туох хаайыстыба туун көрөөнү, ферма туун көрөөнү Хаайыстыбала уонна ити туох өттүнэн диэххэ ынаах туох өттүнэн дьэ тугун хайыннарыыта болар. Дьэти хаайыстыбатын өрө тутааһын үлэлиир киһи болар буллаан. Үһүс курскун хас сыллаах үөрэҕий? Чутыллаах үөрэх. Чоно эһиил бүтүрэҕин да? Эһиил уже бүтүрэбин. Хас буолан үөрэнэҕит? Группабытыгар уон эттэбит. Билин уон этте булан бастакы курстан уон этте булан үөрэнэрдебит. Бары тохтуур дьабыт. Уонна туох диэн тиккой. Үчүгэй так студент. Бэйэм тохпун идэбинэн баҕас үчүгэй. Хөбүлүүбүн бэйэм идэбин. Бэйэҥ баҕанаанан талан кэлбит үөрэҕин булбут. Бэйэм баҕанаабынан талбытым именно. Ата деревнебитигэр эмиэ ынахтаатыбыт, тохтардаатыбыт, кырдаппыт дьон уже оннук тардыспыппын. Оннук олус үчүгэй дии. Онотон үөрэх тааһынан холобура бу тэрээһиннэр ылан кэпсиир буоллахха, ити стипендия өттүнэн, университет өттүнэн, ол төһө болҕомтоллор инник. Ити профсоюз өттүнэн булдун. Үчүгэй. Мин туох да эппэппин. Үчүгэй стипендиябыт. Мин стипендияттан туох да хайбаппын. Стипендиябыт столовкалаах бэбитим юргутун тугутунан эмиэ студентке хаамай ол бу столовкалыыр. Аха, хаамай. Онна фух, он туох да диэн. Хүрүн үчүдү көрүнү канада болду. Оннук булаайым. Ити туох өттүтүнэн этэр буоллахха повышенный стипендия диэн бар по результатам. Эмиэ сылга иккитэ буолар. Хас семестр хаҕаланааһыныгар бу за год били туохтарын ситиһиилэрин мунньаннар. Ол онно наука өттүтүгэр, образовательный процесс өттүтүгэр, общественность өттүтүгэр арахсаннар, спорт өттүтүгэр арахсаннар. Ол онно квоталаахпыт. Хас эрэ киһи диэн, бохолоборто сүүс киһи университеттан. Ол олорунан оннук арахсаннар, ол онон повышкалалар, повышенная стипендия. Оннуга. Практиканы ген холобур Эльдар, ханна бараҕатый? Ити Практиканы мин былырыын кооперативтерин карьерге пулу да? Аха, карьен. Былырыын хайын практикаланыбын. Мен ағаңалас чүйе ден тугар практикаламытым. Нэһилиэгэр. Нэһилиэгэр практикаламытым. Онно үнүрүшү хайын аспыта практика туга. Эмиэ зоотехник бар этэ. Ол зоотехник үөрэппитэ туох бар туох зоотехник маннык кирдэххинэ маннык туохха туох документ толоробуна туга барыта онно барытыгар үөрэппитэ, көрдөрбүтэ. Үөрэххэ холобура хоргунан билбиккинэн тахтиэн илигинэн көрөн илигинэн көрөн, харахынан көрөн чувствуйда. Үөрэнэҕин булла. Хаамышы практика практиканы элбэхтик астаххына дьэ онтон үчүгэй болар. Практика төһөлбөҕө холобура хылга. Хылга ата бу билигин бастакы курспуттан үс курс бадлы хайын ай практикаланабыт. Хайын ай практикаланабыт. Уонна онтон ураты бу бу семестрдер быт специально бу чугас куорат кырыытын ааҥа баар тухтарга хайсыларга такка дьааччыбыт. Преподтарбытын кытта. Онно тиэнэ эмиэ көрөбүт, хаайыстыбаларын тухтарын үөртэбит. Статья телаларын үөртэбит анахтарбыт кинини. Кормленияларын үөртэбит. Оннуга. Олус үчүгэй Ыччат дьон бу курдук тыа хаһаайыстыбатыгар талаһара, көрөрө, билэ истэ сатыыра биллэн турар инникигэ олус тинэрэллээх тик хардылаан иһэрбитин көрдөрөр буоллаҕа дии. Хөп уонна Василий Васильевич, бу холобура иитэр үлэҕэ халаа халайааччыны солбуйааччы диэтим дии. Эһиги тус бэйэҕит бу туох ханнык хайысханан үлэлэри ыытаҕытый? Ата билигин бу дойдуга буола турарын ата бары көрөн истэ дьэбиттэр. Ол иһин бу патриотическай направленностаах үлэбит элбэх. Уонна да бэрээдэги кэспэт буолуу туһунан, чөл олоҕу тутуһуу туһунан итинник туохтарбыт үлэлэрбит күннэтэ диэххэ сөп бара турар. Ол туохпутунан сыл аайы биһиэхэ туохпут ылынабыт, былаан ылынабыт. Уонна ол былааммытын толоробут. Ол былаан таһынан өссө бии барабыт. Билигин холобурда биһиги университет игин арааһынай общественнай тэрээһиннэри кытта тэрилтэлэри кытта үлэлэһэбит. Мин бэйэм общественникпын былаадя. Уруккуттан дьабын ол иһин барыларын билэбит, тиэхэ билсэбит, үлэлэһэбит. Бу былырыын бэйэбит туохпутугар университетпытыгар Центр гражданско-патриотического воспитания диэн арыйдыбыт. Ол онно биһиэхэ баар первичные ячейкалар бу движение первых киэнэ баар, волонтеры победы киэнэ баар, мы вместе или штаб взаимопомощи киэнэ баар, уонна ассоциация патриотических клубов «Я горжусь» диэн бу университет тэрилтэлэринээҕи туохпут. Бу бары бииргэ биир туох буоланнар биир кабинекка олороннор бииргэ үлэлээннэр таһаарылаахтык үлэлииллэр диэхпин баҕарам. Онно оҕолор холобурута бу бириэмэ бээлэрин бириэмэлэринэн көрөннөр добровольческая деятельность буоллаҕа дии. Ол иһин биһигиннэри мудьуйбаппыт. Бээлэрэ баҕаларынан, бээлэрэ ханааларынан кэлэннэр көмөлөһөллөр. Билигин холобурда биһиги бу университет студеннара ол центр активистара буоламмыт били сэриигэ сылдьар уолаттар специальная военная операцияҕа сылдьар уолаттар дьиэ кэргэннэригэр көмөлөһөбүт гуманитарный помощь даҕаны ыытааһыныгар хомуйуутугар тэнник туохтарбыт элбэхтэр ону онон холобурута бу именно общественность өттүтүнэн биһи университеппытыгар күүстээх үлэ бара турар. Оннука. Вот эти өссө тугу көрөн ааспытым диэбили кухняҕа ин студеннар ин ас билэмнирге эмиэ холоро түктэн үлэлэһэллэр Аха. Ити туохтар бу иллэрээ күн эмиэ көрсө сылдьыбыппыт. Ити халыма туохтарын представителлэрин. Ол онно өссө бэлэмнэнин, өссө ыытан иһэрэбит, олох бу чугаһаата диэтилэр. Уолаттартан эмиэ махтал тылларын ыыталлар, тиэрдэллэр. Бу оҕолор көмөлөһөннөр били туохтарга бааһыран сытар эмтэнэ сылдьар уолаттарга тиийэн бу дойдуларын аһа сэнэлэригэр сэниэбэн түргэнник үтүөрэллэр диэн Оннуга. тиэрдэллэр. Саха бу Донецкай народный республиката шефтахар дии. Инне холобура эмиэ сырыы баар буолуохтаах олохтонуохтаах диэн истибиппит. Аха, сырыы баар буолуохтаах. Биһиги университетпыт линиятынан биһиги Луганскай аграрный университеты кытта холбуу бу именно студенческой актив, академической активность өттүтүнэн. Күүһүрдүөхтээхпит диэн үлэни ол аата бу үөрэхтээһин тугунан, наука тугунан бу маннык чинчийэр үлэни бииргэ холбуу ыытар туһунан үлэ барыахтаах. Бу февраль ый саҕаланыыта мин онно бэйэм барыахтаахпын. Онно бараммыт ото бу туохтааһыны олохтооһун. Хайда буолуохтааҕын Хайдах кэпсэтии. буолуохтааҕын кэпсэтии-ипсэтии. Билигин олом туйбутуга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онно туохпут көрдөрөн иһэ буллаан бириэбит. Бу ыччаттарга практика түгэр эмиэ улахан болҕомтуура буолаахти. Бу көрө-истэ хыртах олор ати. А, то мин бэйэм туох бу университет выпускнига буолабын. Мин бэйэм холобурта итиннэ үөрэнэр кэммэр мин бэйэм идэбинэн ветеринар идэтин бүтэрбитим. Ол онно бу Анаабыртан саҕалаан Уус Алдаҥҥа тиийэ кэрийбитим. Ити бар. Анаабыр, Өймөкөөн, Уус Алдан дэриэбинэлэрэ, Мэҥэ Хаҥалас, Өлүөхүмэ. Сэтинник элбэх сиргэ сылдьаммыт, элбэххэ үөрэнэбит. Тоҕо диэтэргин бу үөрэх өттүтүгэр хайдах буолуохтааҕын курдук үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Онтон туохха буллаҕына хайдах дьэ бэйэҥ дьэ хайдах үлэлиэхтээххин, хайдах үлэ барарын бу туоххунан да эккинэн хааҥҥынан билэҕин. Ото эн курдук холобура дьоннор бааллар да бу үөрэҕин бүтэрбит уонна үөрэҕин бүтэрбит дьиэтигэр утура кэлэн үлэлии хамныы сылдьар. Онтон оннук баар буллаҕа. Хим бир бар. То этэргин преемственность поколений диэн бар. Ол онон билигин холобурда бу оҕолор сылдьан эрэннэр туохтуллар. Бээлэрин маннык көрдөрөннөр, бээлэри үлэлээннэр, бээлэрин баҕа санааларынан бу манна салгыы үлэлээн хаалаллар. Оннуга. Хөп, уонна Илдар, өссө төгүл холобура бу тэҥи үөрэнэр оҕолорун туһунан кэпсээтэххинэ. Иллээх эйлээх коллектив буолуо. Уһэтти буолан киирбиппит, уһэтти буолан билигин да үөрэнэ сылдьабыт диэтиҥ. Үчүгэй. Бастакы кустан бастаан биссиэн бастаан кабинеппытыгар киирэбитигэр ким да ким билбэт курдук булааччы. Онтон билигин уже үс кус бутатаххаммыт уже сплоченность ынырык үчүгэй бэйэ-бэйэбитигэр поддержкалаһан хайаан бу баччааҥҥа да сирдиэт үс кус бутыалы туох баар заданияларбытын оҥортоон биэрбит заданиялар биэрбит задачаларын заданиябытын оҥортоон хайаан бараммыт старосталаахпыт старостабытыгар эмиэ старостабыт үчүгэй старостабытыгар баар буламмы бу үөрэ уонаттары булан оннук сылдьабыт Барыгын түмэ сылдьар буоллаҕа староста. Староста барыбытын түмэддэр. Кэннеттэ даҕаны оннук хайыктаан курдук оннук сөбүлээн ийэбит староста туох диэтэ ону оҥорон ийэбит. Оннуга. Уонна быйыл тоҕ былааннааххын билбэт толга үөрэххитигэр битэриэх битэрииҥ иннинээҥи сылга эмиэ арыылар яры булуду хайдаабыта ду арый практикал биирэ дуу Кэлэр бу айын эмиэ практикалына барыктаахпыт. Эмиэ ол же туохпут хаайыстыбыт барабыт. Ылай онно дьабын. Мэ хаҥаска. Ылай онно дьабын. Бу айын эмиэ онно барарым булу. Тиэмин практикалыныам. Бэм хөбөлөөбүтүм. Ол хаайыстыба сылдьарбын. Бастакы курстан баран бараммын сразу хөбөлөөбүтүм. Шөбө хаайыстыба бүттүн. Шөбө көстүбүттэрэ хаайыстыбалар. Студент холору үөрэҕин бүтэрдэ үлэҕэ киирэргэр эмиэ кэтииги пытты дии. Оннук үлэ ыытыллар дии. Кэтээн көрөн. Кэккэ кэпсэтиилэр даҕаны бааллар диэн истибитим. Оннук бу оннук буолла. То дөргүн тыа хаһаайыстыбатыгар үлэ миэстэтэ элбэх. Үлэһин биһиги туохтарбыт выпускниктарбыт үлэ миэстэтинэн хааччыллаллар. Уонна икки сыл устата икки-үс сыл устата бу куратор бүтэрбит группа куратора кэтээн көрөр. Оннуга. Ол иһин туохтар оҕолор үлэлиэн баҕалаахтар, үлэһирин булаллар. Ол онно бу университет да көмөлөһөр, уонна преподавателлэрбит бэйэлэрэ даҕаны тубараларын кытта билсэ олороллор, ректорбыт даҕаны өйүүр. Ол иһин Түмүккэ баҕа санаа ыҥырыы курдук Василий Васильевич бу баҕар төрөппүттэр көл баҕар оскуола оҕолор көрө олороллоро буолуо. Тыа хаһаайыстыбатын хайыннарыан баҕалаах оҕолор. Оннук оҕолорго анаан биһиги ааннарбыт хаһан баҕарар аһаҕастар. Уонна бэйэҕит сөбүлүүр идэҕитин ылынаҥҥыт, баһылаан, ол тугунан эрэ бүппэт. Бу бастакы таһым диэххэ сөп буоллаҕа дии, бакалавр. Бакалаврынан бүппэт. Бу Ильдар үчүгэй баабылааннаах магистратураҕа үргүччү туттарсар. Итинниккэ биһиги бэйэбит выпускниктарбытын эмиэ өйөөммүт салгыы үөрэнэллэригэр күүс-көмө буолабыт. Махтанабыт, Тэҥҥэ тулан кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, үүммүт үрбэт сылга айымньылаах үлэни, үчүгэй үөрэҕи баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук бүгүн биһиги хассын бэлиэтинэр Россияҕа устудьуон күнүн көрсө студияҕа кэпсэттибит. Биириини Роман Алексеев салайын ыыттым, мин үлэлиирбэр Николай Слепцов уонна Мария Зонколаева көмөлөстүлэр. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.